Ma lo le soifua tala falava o se whapaponga le nei o tala mai Australia le radio Samoa. Ua maua mai se whamatalanga o pito na tamai, ua iyo ina ia le atagi, le tui pui pui mo tamai tilalo le tai lima tausanga na mātutua i Australia e pui pui ai mai le COVID-19. The Minister Mark Butler, Health and Aged Care Ministry, na ia whaailoa o lea ua whautua ina ia le atagi, le tui le Moderna, mo le whanau lea amata mai le tai ono masina ia le mātutua. Nea so lima lau September le ua fuafua le amata whaia ia tui, mo mua i tamai titutonu le vai tausanga lea o leono masina i le lima tausanga. I rātou ia isi wha le tonu tauru soifua malaloina, mai rātou fo ia mana o ngā tūmau. Na avea iloa Australia o leisi atunu mua le lalalangi wa mawhai o na whaia tui pui pui mo tamaiti i lalo le lima tausanga le mātutua. Wa mai a wha mautu mai fo i le ripoti la valea e lima se lau wafe tui wa mai a o na wha mautu le whai ngā malo a le whetarale mo le nei wha moe moe mai a mata taunu mai Australia i le poana nei. Wa whaamawai Minister whaatawa inga New South Wales Stuart Ayres mai le kapeneta a toi malona tō whinga o le suita i tai o le partia le Liberal ma wa whaamawania lea i se wholofolanga mai le Premier le Stete Dominic Perrottet. Wa tūlai mai lea tūlanga i le mai ai o le tuluturi roa pēr le toa tele o le mata upo e au fia i le sa ave mo momasui Premier le Stete John Barilaro ma le awa noa whai ngādwenga i le tūtau whaatawa inga o se sui o Australia i New Yorka le ana su eina le komisu e. Sa te ena lava le Minister wa whaamawai neilo na solia o se tūra fono le mata upu lea pei tai o leo wa whaelo mai le whaamawai ngai le so. O le atu maupeo na avea ma whaipule o Penrith, ma o whaeloa le Premier o le atu e whaase e atu tō whinga na iai o le Minister lea i se tasti o le awhiriwhiria e suitu ranga. A ua whaeloa fo e le Premier o lo whaatu ma wina pele te ena le Minister o se ngā yoinga sa sena i a whaia i le mata upu e pei o na whetaua ina. E whaitau se lau tangata na whaapawera ave sea mai mai se no fuanga o lo fausi ai se fale tele i sini ma fua lea o na wata ua o se kesi na liki i le tai awa na leila. Talton wina e peo na whaelua mai tala ma le 9 News e to lua tangata na lipotia le whaalongoina o se tulanga whaale tonu le malosi a le whaaton wina loa le pulenga le ave sea mai o tangata na iai i le no fuanga le Botany Road i Waterloo. O le vaenga le tinei mu mai lato e popoto whaapito e mata upu whaapea na o lato whaatino ina le suenga mai no ai le mafuanga le whaale tonu ma leitu ai ngā kesi o lo o au fia. Fautu e naida au whaita avale ia alo fia lea whae tu a o whaatino suenga. O le vaenga wha upwhai le Green le wātangia i nisiri po te lau whaasara lau le vasa neima le sofoi o la tau le atu wina le langolango mana o mia i se pili o le a whaatu la fono ina i se fuafuanga le malo e whae titia kasa o ona i le sio manga i le tausanga lua a whetolu se fulu. O le pili ua whaalau iloa le vaenga whaupwhai le Labour ia au si ai le pasene ua fuafua e whasa fulu tolu e te tau ona whae titia i le kasa o ona i le sio manga. O le whaamtaranga ma le sui o le Green, Adam Bant, pe ona ripotia le APC e whaapea, o le alango-lango e lana vanga whaupwhai le pili le nei, ma tuina pālota mana o mia mo le pāsia, na ia tā ua foi le awhinau foi le vanga whaupwhai i whaapea, o le auna ia le tāpunia o nisi o tu o fuafuanga i le lumanai, e mai se lava company e whaawau peo na lama tia i sio manga, ia lātou au o nanga. Ma le tala mulimuli, o lo opina siria lava au sa tāria i le wha moe o le Commonwealth Games i ene langi, ma o le so wa whaelo mai o sa tasi fo i o aso malosi mo le au taalo le tunuu. E tolu sa fururima pine ua manu malo ina i le so e au stadia, pe ona whaelo mai li poti mai le tāwana le nā. O le taimi nei ua whasa fururua auro, tolu sa fururua siriwa, ma le tolu sa fururua apa memea, le ua pine siri ai au stadia e se lau ma le ono, i lona tu whaatasinga i le sola vaia, le asolona lima le nei o tausinionga. O whaatala noanga i lunga o televise ma ofisa whaasaralau, na mai tawina i le maringi o loi mata o le fia i le ngata i le au taalo, o mātua ma ainga e whapena fo i le atunu atoa, o lo tapo ia le alo whaiva o ana fo i tama whanau, i taalonga a malo o le taupulenga. O tala nana video Samoa mo le nei awauli.